Tanyo ako kakabsat na galak di bunga ti ko ni. Nagalak di bunga ti. Atoy. Ayan. Adawo mo do sakto ti mangga. Ayan o. Luluto po natin yan. Diba nagadubungan na atoy ka ay sabong nakaumot kon. Diyan magawat. Iluluto ka atoy na imas. Numalom. Diyan mo magawat agad at duma. O, nataglutok to numalom. Ayan kakabsa to. Iluluto natin yan. Danom mamik ikating di danom. Pay kasta tanilutong kalama dinag nga. Tahong. Huwag kayong nagagaunay nakasulat kasta ne. Nakasulat. Maantay yun. Para iban yung dadtiruaren. Yan iluto ka to iti sabong iti papaya. Na imasati kabisa ti kanti karni. Tinsili. Tsaka kamatis ay kanyaman na. Nagimas nilukano. Nukapangpangan kanyaman ko.